3 dim I TNS yno, Nathan. Do ddim yn gem 3 dim na gaeth. Na, goeth dod I ddim. Dwi'n meddwl ffrwcio I gyd chwarae dda, da ni wedi creu cyfleon eto. Ond mae'r un confo pan da ni wedi cael colli 2-0 yn Newtown bythefnos yn ôl. So, mae'r rhaid chdi gymryd chances yn y uwchynna Cymru yma. Enwedig against TNS, achos mae yna rei tîma, mond yn ddigon lwcus I gael alla 1 neu 2 o chances da. Ond I fod yn honest, dwi'n mynd cofio faint o chances gatho ni hyn yma. Felly mae'n un o heina lle da ni jyst gorfod mwy clinical o blaen gol ac ella, dwi'n gwybod beth yw'r gair, ella bach o rush of blood pan da ni'n cyrraedd yna. Bach mwy o composure. Ond na, ar y performance wise, mae'r Rogia di perfformio dda heno, dwi'n meddwl, di creu lot o chances a wedyn gyda ni dipyn amser off fan I reflecto nôl ar y gêm a wedyn edrych ymlaen I gêm Conisgy nesaf. Ie, mae'n peth positif. Dwi'n meddwl bod ni wedi creu gymaint o cyfleon, Nathan. Da ni siarad efo Sean gyna, lle rhan mwyaf tîmau yn creu un, neu ddim byd, fath o'ch chdi'n deud. So mae rhaid I ni gymryd y positif allan o'r gêm yna reit. Yndi mae, ac nes I clywed rheolwr TNS yn deud yn diwedd deud, dwi'n gwybod sut ydych chi heb gyro'r gêm na. Felly mae hynna'n perswmedig mewn ffordd, achos os mae rhywun fatha, rhywun sy'n very highly rated yn TNS yn deud rhywbeth fel am Caernarfon. Ond wedyn, tar diwedd y dydd, mae pobl yn disbio ar y sgolline 3-0 TNS. Mae'n meddwl bod o'n one-sided game, ond tai pawb oedd yma heno, a gyda ni weld ar y highlight oedd o ddim fel efo'r chances da ni wedi creu. Ac jyst fatha ni'n dig yna, da ni jyst gorau cymryd positives o bob un gêm ac symud ymlaen. Wyt ti'n meddwl, mae ti'n nes ti cyrra'r lig eich dwi'n faint o blynyddoedd, wyt ti'n meddwl, beth ti'n meddwl di'r gwahaniaeth rhwng nhw a'r tîm eraill? Dwi'n meddwl, beth sydd wedi'i dweud? Da ni'n gwybod bod nhw'n proffesiynol dydyn? Ie, mae hynna'n obviously yn masif o positif achos mae'n nhw sy'n llawn amser. Felly, da ni yn Rogia I gyd yn gweithio trwy dydd, da ni'n cael 1 awr a hanner, 2 awr y nos, unwaith rhan fwy amser 2 waith yr wsos, lle maen nhw'n cael 3-4 awr bob dydd os maen nhw eisiau, achos dyna di job nhw. Felly, dwi'n meddwl y gwahaniaeth, o'n i'n gallu gwachod yr ochr iddi oedd y symudiadau oedd gan nhw off y pale. Oedd y 2 cm gan nhw, oedd un yn dyryn, oedd yn gael, oedd yn rhedeg 30 yards yn ôl, oedd y llall yn mynd yn syth wedyn, oedd yn just syth off y training ground, gallu dweud, maen nhw'n cael ei drilio efo fo. A wedyn, lle gan ni, y tîma sydd yn part-time, illa plan A, plan B, maen nhw fo bob un plan yn yr alphabet, dwi'n meddwl efo faint o formations a faint o symudiadau maen nhw'n neud yn y gêm. Ac so hynna di peth off yn ydy gyna. On another day, a ella os ni heb di chwarae TNS yna fe chances yn wedi creu, so wedi bod y chwalfa, dwi'n meddwl. Ie, yn union. Be fydd y plan o'n am y 10 diwrnod nesaf, ti'n meddwl? Fel tîm, da ni off fan tan dydd Iau, dwi'n meddwl. Treinio nos Iau nesaf fan, a wedyn treinio bore di Sadwn, a wedyn gêm yn Conisgy, felly pawb yn neud stwff I hynna'n, ella dim dros y penwythnos, ella dydd Llun a dim Mawrth, a wedyn barod I mynd ymlaen a gweithio'n galad yn training dydd nesaf. A jyst I rapio pethau fyny, ynddo, 4 gêm I fewn, sut ti'n meddwl da ni wedi gwneud? Yndan, dwi'n meddwl da ni'n dal yn tir, oedd maen nhw'n dweud, dwi'n meddwl. Yndi, dwi'n gret colli gema, yn enwedig 2-0 a 3-0. Felly, da ni'n gorfod diffendio'n well illa, stopio'r cyfleoedd mae dod iddyn nhw. Ond wedyn ar y llaw arall, da ni'n just gorfod mwy clinical. Ond da ni wedi chwarae TNS, da ni wedi chwarae Cardiff Met, a da ni wedi chwarae Cefn Droids, lle oedden nhw yn Ewrop dechrau tymor hefyd. Felly, da ni wedi cael tough start, ond mae bob gêm yn tough yn ei ffordd gwahanol. Felly, rhaid ni just fod yn prepared am y challenge week in, week out, achos mae bob un gêm yn challenge yn y league yma. Gret. Diolch yn fawr chdi. Ti'n enjoyed y wsos off fan? Diolch yn fawr. Diolch chdi.